Whenore te iwi, kei te āwangawanga te waka kaiora me ētahi atu rōpū whakatipu kai Māori ki te āhua o te pire kai hou e wetewetehia nei i tēnei wā nei. Nā, kei a Hinarangi Goodman ngā taipitopito. Kāore ngā tikanga Māori i te whai wāhangatia kia uru atu ki te pire kai hou ka whakamanahia a ngā marama e tū mai nei, hai tā Maanu Paul, he mema o te waka kaiora i mua. Ko te mea tuatahi mō mātou, koinei tonu te pakanga i pakangatia mātou i te tono mō te kerēme e 262. Ka eke mātou ki runga i tērā, mātou te waka kaiora, ki te aha, ki te tautoko i runga i tō mātou mataku, ā, ko ngā kamupene nunui o te ao, Kai te whakatakoto i nā tikanga e pā ana ki nā ture mō mātou kai. Nō te tau 91 i whakamanahia ai te pire kai. Ko tōna tika i a ia nei, he whakahou i ōna ture kia hāngai pū ki ērā e tūmanakohia ana i ēnei rā. He take Māori tēnei nā te mea, tua atu i te tangata he aha te mea nui o te ao, ā, he kai. Nē, koinā te oranga o te tangata. Tērā te whakapae ko ērā anake e rikahia ana ko ngā pākihi nui e hāngai ana ki ngā whenua nui o te ao. I koe te mutunga ka tāhaetia rātou te mana o ō tātou kai arā te IP te intellectual property. Ko te mea e tino āwangawanga nuihia ana i tēnei wā, kāore kē i te whai māramatia ngā ture e hāngai ana mō te pire hoko kai nei. Hoi anō ko te whakahoki a te mana hoko haumaru kai. Ehara tēnei pire e hāngai ana, arā, mō te hoko kai ki roto o ngā hāpori, engari e hāngai kē ana mō te hoko me te whai moni i roto o ngā kai. He take nui kai mua i te aroaro, te whakahau i a ia nei kia mataara i mua i tōna whakamanatanga. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.